kamlah rusur ning kami, mbabaisa kerna orang tuante, segenah tetap ia ergegeh guna erpengendes man Tuhan. Bage pe man kerina ku kempu orang tuante enda. Jadi, bage pe man bandu mama tua, i bas enggo ngerangsaken acara enda, ertoto kami ka man Tuhan, segenahna kam tetap berekenna kesehaten, janah pe rejeki si simpar bas tengah jejabundu. Jadi bas aku mewakili bas perpulungen Mamre, perpulungen Tenugri, arah Mamre, si baremca aku erbelas. Janah pe enda nterem kami denga jenda tedis, enda serahken kami man Moria. Enda. Enggo ibere Dibata pasu-pasu, mulai erbih nari, seh asa gundari pe kita iberena kengasupen guna ndahiken dahin si ibereken kalimbubunta. E makana jenda kami selaku anak beru bagi Engah rah Ujang. I jenda Ngah, Jang, kuanggap kam ngenca lalap turangku, Ngah. E makana lalap aku rusur ngerana man bandu. Pesehatlah bandu, Ngah, ningku rusur, bage pe man Ujang. Kam lalap kap penggurun kami, ningku. E makana labo erngadi-ngadi aku ertoto man bandu, gelahna bereken Dibata kesehaten, gelah erngasupna kam ndahiken rumah pertoton. Bage lalap lit i bas pusuhku, gelah sehat turangku e, aminna pe tading merak-merak bage ateku, Ngah. Bage pe man permen kami, jenda bujur kataken kami, enggo ngasup kam erbahanca bage turang kami, enggo bandu mejile turang kami, gelah lampas malem pinakit si itatang turang kami rasken eda kami. Aku pe labo nggedang ngasup ngerana, bujur. Sehat-sehat kam duana. Enda me toto kami, sebab tek kami i bas umurndu pe si enggo termasuk metua, kam ngasup erbahan kerja si bagenda rupana. Bapa, nande, meriah kal ukur kami i bas ngelakoken dahin bas wari si sendah. Sebab tek kami enda perehken pasu-pasu nandangi kami kerina anak berundu. Bage pe turang Tambar Malem mergana. Kam sisada nca dilaki bas jabu bapa tengah. E maka i bas ingan si ndauh pe kam, tetaplah kam ertoto man Tuhan, gelah banci bapanta enda tetap sehat ras nandenta enda. Gia bagenda turang keadaanna palar denga. Turang. Bapanta lanai nterem. E maka keleng atendu turang. Eda. Ade kune pagi. Ade kune pagi enggo meningkat kekurangan kesehatan bas orang tuanta. Lampaslah pagi kam reh, gelah jadi tambar. Enda me pengarapenku turang. Bage pe man bandu senina kami, seni jenda. Kam termasuk orang hebat. Ngasup kam ngekup orang tuata si bage enggo dekahna sakit, bapanta. Nyusul ka nandenta si kurang sehat, e maka kam teluna pesehat bandu. Enda si kata tuhu. Sebab orang tuante kam me teluna pengarapenna. Adi urusindu ia alu kekelengen si rehna i bas Dibata nari, maka malem te orang tuante. Enda me tenahku man bandu senina kami. Tambah tolena kuakap, lit kari si nambahisa, bage me aku ngerana bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Tetap denga kita berekenna kesehaten, bage pe kejuah-juahen. Enda ngerana aku man bandu, mamak ras bapak. Selamat, Pak, cawir kam metua. Ersehatna kalah jenda nari ku lebe wari enda. Pak, mungkin selama enda melala kal denga kekurangen kami guna ngkelengi kam, Pak. Tapi si kerina, Pak, Mak, labo nikarusken kami, Pak. Bage-bage me denga kami ngasup, Pak. E maka ertotolah kita tetap man Dibata gelah ngasupna dingen erbeluhna ka kami, Mak. Ras Bapak, bage pe man turang kami. I ja, i bas piga bulan si lewat, si enggo berekenndu dalih man kami guna ngerjaken lakon enda. E makana man bandu kerina turang kami. Melala kal nge kekurangen kami, turang. E makana mindo maap kami man bandu i bas kekurangen kami e. Ajar-ajarindu kami, turang. Bagenda me ngenca kami ngasup ndalanken ntah la ke bagi sura-surandu. Enda labo karusken kami, turang. Bage kin denga kengasupen kami. E makana bage pe man teman senina. Rebih nari kam enggo erlatih-latih nampati kami. E makana bujur man kami man bandu kerina teman senina. Aku pe sibar bagenda nca nge beluh. Bujur, apai kita si nambahisa? Mama tengah rah mami emkap ngosai orang tua. E maka i bas si enda kerina tek kita, maka teraksana enda erkiteken pemere Dibata si luar biasa. Kerna adi la ipasu-pasu Tuhan, kai pe si ban rencana usur megati la sahun. Wari sendah enda wari ketikana si mehuli me kap Dibata maka terjadi kerina enda, pulung ka denga kita jenda kerina i bas tengah barung-barung enda. Maka ning kami man bandu kam mama tengah rah mami, selamat ning kami man mama tengah rah mami, kami enda anak beru menterindu. Pulung denga kami jenda guna ngepkep i bas kerna kerjanta enda, guna nampati kerna kerja, wari sendah enda kalimbubu kami denga jenda sebagai anak beru kami, anak beru menteri. Kami me gelarna si ndampingisa. Jadi, enggo melala si erbelas ma tengah mami. Adi kerna kesangapen ningen situhuna alokenndu denga kesangapen e. Kerna idah kami keleng kepeken ate anak-anakndu kerina. Labo bias cakap nuriken kekelengen enda lit kubaca dalan ku Pak Marikia tuhu. Enda me kepeken buktina. Makana malem atendu mama tengah, malem atendu mami. Enda kerina ipasu-pasu Tuhan. Kerina kai rencana i bas anak-anakndu kerina terjadi i bas wari sendah enda. Maka ning kami, kami sebagai anak beru menteri, erkata kami mbelasken cakap nandangi kempak anak berundu, kalimbubu kami denga, ntah lit akapndu si kurang i bas kami, kurang jingket atau kurang meter kami ndahiken dahinta enda, mindo maap kami man bandu. Bage pe terlebih ka man bandu kam puang kami. Emkap mama tengah rah mami, I bas kerna pendahinta enda kami anak beru labo terlepas dari kekurangen kinibeluhen kami, labo kerna karus-karusken kami. Bage kuakap silih, aku ersilih kin man bandu. I bas aku erjabu ndube kam si ngalo perkempun. Jelas kami anak beru menteri, labo anak beru menteri dat-dat e. Karna nande beru bere-bere Sukatendel, bere-bere Tambar Malem mergana. Jelas denga. Kami kin anak beru menterindu. Jadi, i bas si enda kami meriah ukur kami natap arihndu kerina ersada. Man kam pe turang kami telu kam kompak denga idah kami. Ngepkep ngurus uga karna mama mami si enggo ndekah sakit i bas rumah. Teklah kita man Dibata, kerina si ibahanndu si mehuli ersemulih pagi kerina. Kami ndube pe enggo ndalani kami uga merenda ngepkep bulang, 2 tahun setengah ka rumah ia karna bagi mama tengah lebih parah pe, karna tayang ngenca. Bibi tua setahun. Si bagenda rupana makana siaminken saja. Enda kerina rencana Tuhan melatih kesabarenta. Enda kerina percaya kita, enda me si tuhuna adi lit kekelengen jem kita mbereken kekelengen man orang tuanta. Sabarlah kita ngadapisa. Alu bage maka seh pe kerina pagi sura-suranta kerina pe aloken Dibata. Bereken Dibata kerina kai pemindonta sura-suranta. Jadi ning kami man mama tengah ras mami, selamat, ras tek kami, kerina kai si bahan kerina enda untuk tambah kiniulin. Enggo pedalanndu iket-iket tendi, enda salah sada contoh. Mpertandakenca mungkin la tandai silih kami ndai man kerna kalimbubu. Puang kami, enda enggo tandaina kerina kalimbubuna, kalimbubundu. Kami pe natap sikap ndai kerina i bas kerehen kalimbubu sangkep geluhndu, kami pe meriah ukur kami. Jadi ning kami, selamat ning kami man silih kami, ras turangku, bage pe man turangku, i bas ngerjaken kerjanta si laksanaken kita wari sendah enda. Ipasu-pasu Tuhan kita terus ku wari si lebe enda, bere Tuhan kita kesehaten, bage terlebih man mama tengah ras mami, ertambah-tambah semangatna, tambah sehatna lah. Em toto kami pe man Dibata. Jadi aku pe labo nggedang-gedang ngerana erkiteken warinta enggo me enda gelarna nandangi penghujung ben kami enda wari debohna. Aku pe sibar bage saja ngenca. Jadi kuakap em me kata cakapta tah lit denga tambahenta. Senambai salang. Iya, jadi em me gelarna cakap kami, wah, bujur. Gelahna enda maka alatndu guna reh kena kam tegun anak beru, rikut-rikut asa anak beru menteri. Bage pe tengah, bage pe beru Surbakti, enggo puas ukurta ban anakta ma bage, e maka sehat-sehat kam, wari-wari si reh enda. Oe, ola nai bue-bue ukur, enggo senang ukurta pertendinta, iket-iket tendi enggo siuh man kalimbubuta si ban. E maka tenang-tenang ukurndu, persehat-sehat kam. Bage pe man bandu anak kekelengen kami. Edi, enda dah kam ndi sitik kutambahi. Enda ndai bah perpulungenta enda, nterem ndai si reh kuidah. E maka, ongat adi ntah ertenah nenggo kalimbubu ras puang. Enda terlebih-lebih kalimbubuta ras puangta, ras teman nterem pe, terlebih kaka anak beru si enggo latih-latih. E la derek kam matangkun ndai reh duana sekalak lagi ya. La derek sekalak, la derek jumpa los, jumpa les lagi ya. Em ning kami, kami tegun orang tua, nandangi kam anak kekelengen kami. Gelahna teridah kita dah kam metami man anak beruta, erkeleng ate man kalimbubuta. La bias cakap guna kekelengen, adi la rikut sue ras perbahanen si mehuli. Endam ning kami, kami kalimbubundu, anak beru, teruskenndu. Digotong royong kal bage kerja bersama. I bas ndungi kerina lakon kalimbubunta. Digotong royong anak beru ula. Isat kal nina la mbelang bekas, alu gotong royong maka banci jere. Adi erkerja tambar malem mergane, enda mejingkat kerina anak beruna. Ola lit sada pe si panjang panjuten, ersada arih kerina anak beruna. Bage-bage anak beru, gotong royong kerja bersama, besikap kalimbubunta, gelah lampas dahinta timba saron, ola kal lit si rayungna. Gelah lampas dahinta timbas, ola kal lit si rayungna. Gotong royong, gotong royong, gotong royong nande nangi, gotong royong, gotong royong kita kerina, besikap kalimbubunta, gelah lampas dahinta timbas, ola kal lit si rayungna. Gelah min lampas dahinta timbas saron, ola kal lit si rayungna. Adi erkerja kalimbubunta tambar malemna, enda mekisat ula kita mekisat, gelahna ola kal juru kalimbubunta. I bas pengarak-ngarak kerina anak beruna, bage-bage kalimbubu, gotong royong kami kerina, besikap kalimbubunta, gelah lampas dahinta timbas saron, ola kal lit si rayungna. Gelah min lampas dahinta timbas, ola kal lit si rayungna. Gotong royong anak beru, rikut-ikut anak beru si minteri. Gotong royong anak beru, rikut-ikut anak beru si ngukuri. Gotong royonglah kerina i bas kerja kalimbubu, gelah lampas dahinta timbas, ola kal lit si rayungna. Gelah min lampas dahinta timbas saron, ola kal lit si rayungna. Adi gotong royong ula kita pertewas, adi pertewas kal nina la mbelang bekas, adi erkerja kalimbubunta tambar malemna, mejingkatlah kita kerina anak beru. Bage-bage kalimbubu, gotong royong kami kerina, pesikap dahinndu enda, gelah lampas dahinta timbas saron, ola kal lit si rayungna. Gelah min lampas dahinta timbas saron, ola kal lit si rayungna. Gotong royong, gotong royong, gotong Gotong royong anak beru, gotong royong. I bas kerja kalimbubu, gotong royong kita karina. Gelah lampas dahinta timbas, ola pelit si rayungna. Gelah min lampas dahinta timbas saron, ola pelit si rayungna. Ia gua man kila. Dage ka ras bapa e. Oh, bapangku, labo lias kam ngajarken aku. Ulanai rusur merawa, ulanai kam rusur berju, adi merawa rusur pedas metua. Adina rusur kam berju, banci ayo ringu. Tawa ciremin ke Beru Karo kam e ka? Bere-berena bere kai kam? Bere Sembiring. Kusayang-sayangi kam pagi nde Karo. Kualun-aluni muat kam medeme. Lau las pagi kubahan lau peridinndu. Cirem pagi aku sanga kam nembehe. Kunina boboken sope kam tayang e. Uga kata sorahndu aloi mama nanginndu. Sayang aku sayang, sayang aku sayang. Uga pape kena ku sayang. La kam kurawai, la kam kutembehi, kam bere Biring buah barangku. Adi bage kin turang nande Karo na. Ukuri kena dage na manjaranja. Bahan dage katandu aloi mama nanginndu. Sayang aku sayang, sayang aku sayang. Uga pape kena ku sayang. La kam kurawai, la kam kutembehi, kam nde Karo jantung hatiku. Ea, kam pe ende-ende Ginting mergana ega ngatendu ka, mari ka. Ndi. Kusayang-sayang, lalap kena pagi kusayangi. Kutami-tami, kena pe pagi segedang wari. Latih pe kuakap mulihen cari, latihen kuakap la kuidah kena. Nande bakti, bere kai, Dek? Bere Ginting. Ue. Lara kesehen, Dek. Uli, Bang, uli, Bang. Kusayang-sayang, lalap kena pagi kusayangi. Kutami-tami, kena pe pagi segedang wari. Latih pe kuakap mulihen cari, latihen kuakap la kuidah kena. Nande bakti bere itingna, la kin kena labo malemna. La kuukuri keri pe aku gelah man bandu. Emban jadina ateku keleng ndube man bandu. Nterem pe jelma si rate ngena, adi la nde bakti lanai jorena. Nande bakti si manis kumanja, La kin bandu sahun meter daya. Uga kata sorandu aloi min aku, gelah malem pusuh si kubaba. Turiken ukurndu ula kam mela, aku pe keleng ateku jadi nindu. Gelah malem pusuh mama Gintingndu, gelahna sahun nande bakti kita ersada. Bujur nande bakti ya. Alus kan kena metua. Kusaka aku bane kakak kita ah.